chicas, ¿cómo están? Soy Juanur y bueno, el día de hoy traigo pues un click sound, bueno, el sonido de mis clicks y ese es el sonido de la tablet, por lo cual es una buena noticia que ya casi me llegan unos auriculares que encargué que tienen micrófono y pronto haré más videos con micrófono, así que bien, voy a también a probar un mod que se llama J3 Ultimate, algo así. Y bueno, ya lo configuré, he estado jugando unas partidas con el mod y vamos a probarlo a ver qué tal. Me voy a callar para concentrarme y al menos poder que escuchen mis clics. What the fuck? Qué campero, tío. Increíble, güey. Really? ¿En serio? ¿En serio, campo? ¿Sí se esconde? ¿Qué campero? Oh, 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 oh. Fuck. Fuck, ¿en serio? Ay, ay, ya está, es un pesado, cabrón. Bueno, 4 minutos, qué bien. Pero bueno, vamos a ver si no nos toca contra el mismo otra vez. Gracias. Otra vez, pero por Dios. Campera. No, directamente me voy a suicidar, chicos. Porque pues no sé, no quiero que me mate el tipo. Voy a poner Z porque es un cabrón. Un cabrón. Qué bien. Directamente es un sidoso. O sea, tiene increíble. Bueno, let's go, boys. Charon. Hazlo en esta Bueno, chicos. Let's go, boys. Voy a intentar no hacer hitter.
Que voy tan lag. Me siento uno de pink. What the fuck. No, no hay me, güey. Es importante siempre comer el healing. Uy, se doble hijita ahí, papá. Tengo que mejorar lo de la caña, sí, lo sé, pero pues... No me vas a poner la lava, hijo. GG. Bueno, vamos a ver. Otra, chicos, si despide el video porque pues, la edición no es tan complicada, la verdad, pero pues... ¿Cómo se llama el tipo? Burgi. Burgi, vente para acá. Bueno, Burguito acá. Fuck. Wey, no. No, voy a comer mi head y ya. Cabrón, no, oye que hagan eso. Y además voy como lag. Lo que me quitó la lava te lo devuelvo. Trágala, papá. Ah, wey. Huevo. Qué campero, cabrón. Oh, GG. Qué buena. Y bueno, chicos, y bueno, chicos, espero que les haya gustado el video y nos vemos en una próxima ocasión. Bye.